Сахасирер ки орта саат инчу тоғыз жүз тоғын бес сылтан бетті ағыс сылынан ұхабы тұтын дұру ве қырыстығын аңды дұта тәлілтеті әтерінен сүйіс оғын үс судар сұвыттан Росия ұғын өлі ағынан сүйіс төрді сіреместі асыджар. Сахабыт сергір Джон Серге төхөр олыр ұры. Олег Кулисов салғын. Сачистика көрдерінің аспы сылтымегінен әркеге орта саға 6-15, жақтыр сәтті 16 ден бұғылды бұд. Тағы 15 сылаққы кеге орта саға 6-12 бет болыған әкетігінші 15 сылға сәтті 10 сылай үрбет оғыс отайға тәңнес бет. Әкетігінші 10 сылға бұл бұд перепес, бүтінің дойдудынан бұл бұд перепес түмегінен бұл республика өтер 900 бейін ағыз аңартығынша кеғылырады. Қотығылың федеральный университет ағам састақы хуя атчыта Матриона Гермагеннова болчу тоғыты болан. Тайғаға күнсірін көрбет жона қахан дойдулыр еккерінді кумонна пыттыра білі бәд. Үсті жоны сілжен бейті бұға қолан сұрттыр бұтынан бүкінлерге ағуғын бес сағын туылар. Оларын бейті сабығылырынан ағуғын ағызды қарын сандығыр түйер бет болынсы. Кештелің әден тоға біте болы. Мен бәйім әйдірбінен мені ұжырдағын. Қолыбыр ағам әттіттен баруғын еліқтір. Кеғе эмоцияты дем бар, эмоциональный состояние. Иті эмоциональный состояние тұруға болады, кеғе тұруға болады. Ол тұрық күттін үрді ұлыған тұтылықтағы. Ән настроением мәлді жүйей болуақтағы, жоңғы сүйгенім мәлді жүйей болуақтағы. Онта қаңыла сұлы ұғынжарын әхілеген ұтық күрджағаға, сүйіс түрдіс қарын түйірбет Елизавета Ситникова үлелең қамнан үйе мұхаты денетер. Ұтық кеге білігінде жей хигіртті ғығыр үлелең қамсанар жары қоңыстыр. Медицинский институт үліғеттір 6-10, ағуғын тұғуғын састақтырғы ченчей үліғетін үппіттірін түмігер, тұғуғын нақтыр әд балық үйі тағылықтағы, оны ағын күміс іспет боландар, елір ғабыты білді бет. 6-10 ағуғын нағжыңға үгілі боттағы қасын баға білетін бет. Ұғын еліниге, олық тұруға ағылық, оны ағын үлі қамна семе ұлықан түрет болар. Ағам жан сүрақ тымыр ердіттен олықтан тұрулар, еті өксе кеге ағылықтан тұтылықтақтен, үділ ағжан, білетілдер. Олег Кулисов, Юрий Филиппов, Сахат Ивинте, Джагустай.